Hello, nabonun. Nilhah pha kahin bol in hi tunia hi chomcha nai in kihoulim khom ding uva kadei chu nikhat nia, WhatsApp hilou le mun dang dang a hung viral khat, lim khat hung um in na. Lim pen chu, chu lim pen chu kana ne ti kei chun ipi pen hi ham, ahilou le ipi ham, i sopi Hmar ho chun umdan chu Meitei ho lampi su ho Jairon lang Jiribam langa khu chu ho khu umdan khu, a lampi su chu kipapina jal a ti ding ham ipi jal a khoto jal a chu, cha le kuva them ho aga peuvin na. Hitabanga chu achon diu a chu tua hi, i sopi Lamka lama Hmar VV hon alunghan nau phondoh nau chu pen hi. Neokhat kaga sei nom in jo tele ka houlim chai tele video chu kahin koi ding thong u hi ni jong le. Tua chun lunggel neokhat ga sei ing katin. Chika chu hile. Hibanga hi Meitei ten Jairon kiti chu lang Jiribam lang khu hin na. Langa khu Jiribam langa i thanu, i sopinu jong chu ve leu chun rape abol uva ahal lih tho nalai. Tabanga chu min eibol a tu chana, eihon Meitei te i khoto jing u, i lungset jing u, chuban le amaho min hibanga eibol eng uva chong chu geldoh lou a eihon. Tuni chana amaho chunga khotona i nei nalai hi gel a le, i ga kiti le ipi mihem ahilou le ipi lungchang nei hiu ham kahepoi na. Hitabang ho pon an je helou a, i melmateu dinga hoitah panla ahilou le hoitah lungset tah a bol jing hi i um nalai uvin. Chu hi gel a le pon a jong um in, nangho nang lim ho chu nana mu soh kei diu nong katahsan a jeh chu tabang hi, thil hi um teng le lungchang hi ana tenten ji khat um in nahet them ding u ahiuvin na. Min hi, Meitei ten hibanga min eibol uva, hibanga hi eithat uva, eiman uva, melse tahtah eithat uva. Hinla chu hi geldoh lou a. I melmateu chunga nunkhu khankho iga tho hi. Ei chunga bou nunkhu khankho kitho thei, melmate chunga nunkhu khankho kitho hi. Vang hi chu dih mong mong poi. Hitabanga i um sot uva le, i um sot uva le, i jo teng le, melmaten, chi sanga, ahilou le, chi sanga melse jo jo i hin than diu, nailam cha um kit hi na, Jairon langa lampi su ho jong chu iti dan a Meitei te lampi hung uva amaho chu cha le neh thei kapeh thei ham ti jong chu, lungdon um tah kuva ho them kapeh kit nalai uvin, tabang ho chu lungdon um tah hi uvin tia chu, laiya pa hin keiho kahung phat phat le kihou diu hi tia hi asei hi na. Chu hi hoilai hi koi hi jong le, tu ti di hin Meitei ho chu, Meitei esan kiti phot chu. I gamsung ahilou le, i khosung, i vengsung jong i chotsah thei lou ding ahi. Chu Meitei te toh kichim, kicham hi nai pon, peace talk imacha um nailou hi nikhat nia, Meitei khat Lamka langa hung valut jong chu nana ne soh kei ding u ahi na. Ahile, aloinu jong hi tua hi ama hi, ama kom, ama maman hung puilut hi, ama hi CID dan a gel thei ahin aloinu hi na. Ama hi tabang hi, i um, i tam phung le chang, phung le chang tamtah, ahilou le, midang phung toh kicheng eimi ho, tama i tam u hin, tabang ho hi i ga gel to chet a le vang chu, melmate dinga hi ipi ham, abai, i thil ho hi akhol bai lam jo uvin na, ajeh chun, anumeinu nong thu tampi aseipeh ding hin tabang hi, chun, tabang hin um pou tin, tabang hin bol pou te um dan chu, akichen diu, na kingai diu, kija da, kija da hi poi hi jong le, thil hi a limit hi ahe u tiuvin, chuban le, i melmateu chunga thilpha bol hi bu ngau te ajeh chu, na melma thilpha na bol jing ti, ti le nang toh melma thakhat hi. Melma tha tha thei ni nalai na hi chun tabang hi bol pou, tabang um ta pou te. Eibol nau, ahilou le, gang rape eibol nau chu gel lou tin lungchang puna te um go, um go tin chuban le thil ibol lam jouse jong hoiten bol go tiuvin, midang sadang vet thei dingin hoitah chan pankhom jing u tiuvin, i thil tum u, ahilou le, i thil ngaito, alolhin te, alolhin tokah in, hoiten pangkhom ding ti chu ka nam mite koma, ka lunggel neokhat kahin sei hin tin cha chu ka sei khel um le kingaidam u hi jong tu dia ding chan chai tang o. Jairon khu me lo hri ro. HVV hming ka hung ta nawk khawm a ka la hung lut nawk ding a nih. Numa Meitei hai an dain lo an thlawp pui. Kan hung pha pha tan le, amo phurna nangni chunga tla rek ding ana chu, chu pha pha le in dit no, in dit no jong, in dit jong, ching ten hril in la, Meitei bula in um nom chun, Meitei hai bula um in la. Hmar hming sukse nok jong a in tho no kani chun chu. Hmar hming sukse nok jong a in tho no kani chun chu, chu in tur ta ding. Nangni leiya ei rul le pai hai, unau hai, thi po po hai kha in hrit nom ani. Nu ma, Meitei hai mo thingpui dam kuva dam in khilei. Eini kuva khom fa phak lou, thingpui khom don phak lou a, in veng san ding, nangni san ding chea kan hung sung po po khan. Kholam in um le, ing dinga Meitei in va khilei.